Marhaba gagayom, adito'y man ni gayom yung marhaban anya. Ti pagsasaritaan tayo ket kuha pay agbirok pay ti kabit ti maysa nga lalaki. Daytoy man iti maistoryak tatta ken makinig ka dita no no ammom ti obraem apay ni asawam tatta ket agbirbirok iti sa bale wenno adda ti partner na adda ti addijay maysa nga balayan nya ngamen iti kayatan ti lalaki ket iniyotan. Dayto yan ibaga kung direct to the point ni manong yon nga marhaba. Iti asawa yung amin no mahilig isuna ti iniyutan, mahilig ti sex iti maysa nga lalaki ket daytoy so nga agbirok da iti babae da pay may kadwa may katlo dagita ti maysa nga rason no apay agbirok da pay iti kabit da. Handa agbirok ti kabit no kontento da kingkan. Daytoy ngamin ti obra tanuhan nga makabirok iti asawam iti kabit na ket do your best every time ganyan na no kaya na kuma iti agarado no kaya na kuma ti sultupan dagita tulde mo tawan no anya ti obraan nyo ket ipakita met aji best mo para kanya na tatno awan ti pagsisian na kumbaga ket napanjay trabaho na nga napukaw di uuttogan nan tuno agawid pukaw man aji uuttogan nan kasjay sultopom ano kaya mo nga sultopan ate mabagbagay na kasjay dilpatam no niya ti pwedeng nga dilpatan tatnohaan nga agbirok ni babae na pay ngamin dagiti lalaki nga kastoy handa makuntinto ti baket da tangamin baybayan da ti bagbagidan atay kumasay obda ket agat iisbon wenno nabangsit na buyok to uttot yo wenno anyad ta baybayan nyo dagita sarili yo hang kayo agbaybay ante sarili yo hang kayo aglusyang kung kunakon manan so nga kasta alagaan nyo dagita bagbagiyo agpabanglo kay met ag shower kay met ag toothbrush kay met wenno aga imbornal ta bibig mong ket so agbirok ata nga talaga dayti lakayyo ti isabali dayta pa lang iti number 1 nga dahilan sung agbirok iti maysa lalaki nga makuntento tamahilig garud ti iiyo tan dayta asawa yo tapos hanyo pay mayted ket syempre mapandi sa bali ang nga babae anya pay garud may kadwa atay long distance relationship no nag-abroad kumawon no adayo ti trabaho na ata asawa yo ket agbirok nga talaga makapabuti mga mingkat tawan ti iyot na ata may sa tawon 2 tawon nga hangka makayot ket agbagtit kamot ti buong mundo nga mingkat kwa no nag-abroad iti may sa lalaki wenno may sa nga babae adita ti temptasyon nga kung kuna tayo 70% data wenno 90% pay ki ditatan nga agloko ti maysa nga babae wenno maysa nga lalaki no kaya mo nga talaga nga hang agloko ta asawam adda kayo nga duwa nga talaga kastoy ni agsiping kayo nga talaga hang kayo nga aginnadayaw atay kumano to'y papananta maysa agsinsinurot kayo takno haang nga agloko ti maysa nga lalaki ket anya pay garud ti marami tayo mapantay garud ag trabaho si tay karod met iti bagbagada nga hero nabiyag pay nga hero agit agopep W nga padak agbirok na met ngem tatak ti priority ket pamilya ngem ado ti kasta ditoy abroad agbirok da talaga iti iyot met ditoy hang may kaila data babae man wenno lalaki ano ti kakastoy ditoy abroad nga adda ti kabit da single da ditoy da abroad tunog asawa da ay adda asawa da di Pilipinas kas jay mo dagita daan na da ngamen handa may kubra ti uutog da kas jay handa mga nga mapigilan handa nga pinanunot nga umunang anya tigapuna nga nagabroad da pinanunot da dagiti uutog da kas jay at tigatel da tigatel timuting na noon nung gatel ti itlog nan ti animalen so agbirok ti iti kabit na pay kas jay dagiti hanga makaururay dagitoy nga tao may katlo no apay agbirok ti lalaki
iti kabit manen. Kat atay feeling macho, feeling guwapo, feeling feeling artista nga kung kunadan. Dagitoy feeling nga lalaki, dagitoy kunamo no sinno nga gwapo, kunamo no sinno nga nabanang, kunam no sinno, dagitoy feeling macho nga kung kuna tayo ngay. Agbirok da pa iti kabit da awan lagor may pakandaken dagiti anak nan wenno asawa dan kasjay. Dagitoy ti galad nga ti tattao nga madi. So nga no si katatadtag pilpiling macho ka, pilpiling gwapo ka, ket kitaem nga umuna no adda pay ti kanen dagiti anak mo wenno awan. Dayta ti may kaupat. Daytoy asawam sika nga babae ket martir ka nga talaga. Namin anum lagaroden nga natiliwen na mamin anum garoden nga naamwanen nga kasjay agbababae agbirbirok ti sabali dayta lakay mo ket adita ka palata nga agmahal kanya na. So nga kastakan kanayon na ka nga lukwen. Daytoy hangka nga agmartir kitaem nga umuna no takyan na nga talaga ta ulo mon no maramdaman talaga nga nagsakit ditoy puso mon ket panawa mon anya ka nagado nga lalaki nya nabiyag ka idi nga awan lalaki na ket uno makabirok ka pay sa balik idi no kwan dagitoy awan serbi na ngaming duddo mga asawa talaga nga suktan nyo, dagitoy minagbabae na garodan, awan la garod ti may pakanda pamilya dan. Anapay garod ti serbi na nga panawan yun kaslakay lang nangala ti batong intok-tok yu taulo yo, nga kuna tayo nga Ilocanon. Daytoy lang iti may share ni Manong yung nga marhaba ka, daytoy nga vlog manen, ket ag-comment down below ka dita, share mo na rin, ken pakiclick yung subscribe button, at notification bell. So agyaman nak ti pinagbuyayo gagayem ko. See you in my next vlog nya. No nya manin ti pag-istoryahan tayo yan. Dagitoy lang mo ti amo ni Manong mo yung dahilan mo aping agbiro pa ti babae ti mo yun.